Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sahabat yang dimuliakan Allah, saya pagi ini akan melihatkan cara mencari obat batuk yang kata orang Sunda bilang namanya nuak gombong. Nah, ini harus pagi-pagi. Assalamualaikum ya ahlal ghaib. Nah, ini di hutan. Assalamualaikum ya ahlal ghaib. Waduh, agak susah ini. Enggak ada yang tinggi. Susah kalau kayak gini, susah ini nih, kayaknya nih. Tuh kan airnya banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Nyari lagi sahabat. Ini enak nih. Nggak ada ini, nggak ada, kosong. Harus yang
Kosong sahabat. Aduh, baru satu. Susah, carinya susah nih, agak susah. Nah, ini banyak nih. Lagi
Udah ya, itu caranya ya.